Soñé que estaba en un país lejano y junto a dos amigos que no puedo reconocer. Cazábamos ranas arborícolas, brillaban verdes, intensas, en las ramas más altas de unos ficus, unos siempre verdes, paraísos y plátanos. Con largas cañas las bajábamos. La bolsa estaba llena. Pero no se movían. Eran un alimento pacífico, como frutas. Y sentimos el viento que sube desde el río. Allá, un árbol despliega con tristeza sus hojas mudas, pero cuánta elocuencia tiene su forma aunque esté plantado en un simétrico cantero frente al silencio, desalojado de todos los órdenes que invaden. Papá, ¿podés comprarme algo? Solo si prometés que no vas a tener miedo. ¿Qué cosas te asustan de noche? Sueño, pienso que hay arañas, pero si son chiquitas y además no hacen nada. Sí hacen. No, ellas se asustan de vos. Si hay alguna, se queda en su tela, quieta, esperando. Hacen otra cosa. ¿Qué? Tienen veneno.